Assalamualaikum barşanıza. Hayırlı gün. Мен дәл қазір ана жерде тұрған Алания деген жазға барып жатырмын. Күшті ғой, лимон, ой, апельсин, мандарин өсіп тұр. Жалпы Алания деген жазға барып жатырмын. Біз жаяу барып жатырық. Неге себебі автобустардың уақыты 2-3 сағат сайын жүреді. Бұл жағынан жаяу шықсақ ақырын жүреміз және барлық осындай әдемі көріністерді қарай аламыз. Күн өте ыстық, кәдімгідей ыстық. Қаланың іші өте шулы, Аланияның. Бірақ мына төбе жақ, яғни мына жазуда өзі отыратын жерлер бар, керемет. Оны шыққасын көрсем. Жалпы та не айтуға болады? Төбеге шығу үшін 3 тәсіл бар. Біріншісі автобус, екіншісі такси, үшіншісі жаяу аяқпен шығасың. Тегіні аяқпен шығу автобуспен 4 лира. Таңғы 7-де 10:30-да сосын 12:30, 3:30, 5:30, 7:30 кешкі. Осы уақыттарда жүреді шамамен. Ал міне автобустың аялдамалары. Осымен мінуге болады. Біз бір шама жол жүрсақ биіктікке көтерілу жағынан. Ары қарай әлі бір шама бар тағы. Төбеде екі маркет бар. Яғни астыда аламай қалсаңыздар, төбеде екі маркет бар. Үстінде Алания жазуының арт жағында төбесінде кафе бар. Енді ол жақтар өте қымбат болатын шығар. Ары қарай көрем тағы да. Не айтам? Не көрем, соны бәрін айтам. Әзірге осындай керемет көрініс. Жер орта теңізі. Екі маркет. Біреуі Гюнеш, екіншісі қасында тұр. Осындай керемет. Қазір міне Гюнеш маркетіне келеміз. Семішке аламыз ба коламен? Қазір тәтемді көрсетем. Егер тәтем отырса, тану керек мен. А жоқ, тәтем жоқ екен, өтініш керек. Өткенде жақсы танысқанбыз. Мәрәба. Семішік. Ен ана да кішкентай болмады. Қажеті бар семішік қой? Сұрайсың еді? Аспан әбі. 15? 15. А, 5 лир. 5 лир. Да, осы жетеді шығар, мүмкін. Жетіп қалай? Жазар я. А? Жоқ, япы жазар затем. Сүрелі. Елігін алтында бұйыр. Тамам. Кола. 1 литр жете ма? Кола 1 литр жете ма? Кола жоқ па не? Бір жарым алдым. А? Білмеймін. Семішке жазып қала ма? 15. 25 пе? 25. Мен берейін ба? Мына 20 лира. 20 лира. Ала ғой, бірақ телефонымды. Сен бір жерде ме көрісесің? Хеллоу, Қазақстан. Чекин ме жасайсың? 25. Thank you. Nerelisiniz? Kazakistan. Ha. Kazakistan. Başka canlı yayın mı? Canlı yayın. Canlı? O ne? Hani canlı yayın. Video. Ha, video mu? Video. Ha. Tamam. Ha, anladım. Evet. Gözü unutma. Gözlerimde. YouTube. İyi günler. Мой фирма деп сұрады, тікелей көрсетілім бе деп сұрады. Не жанлы дегенді соңда түсініп қалдым. Осында екі маркет бар, екіншісі Террас, біріншісі Гюнеш. Қалай келе жатқан?
Ak tüp var. Kızıl tüp var. Biz de asfalt pengelemize, odan kim osunday adam jüretin yolu atıyoruz. Oğuz vay. Uzundan gitken. Ben kameranı Najigit'in koluna verdim. Arğıray. Artına tüsürürsün desi. Hani жер орта теңізі? Ана, байдан. Сәп кішкене бай, артықтасы. Ну, жер орта теңізі негізі картада ақ теңіз деп тұрады. Білмеймін мен не үшін екен. Біз дәл қазір осы Аланья жазуынан кейін ана таудың басында тұрған қамалға барамыз. Одан кейін мына теңіздің жағасында тұрған кішігірім маяк мұнараға барамыз. Алдарлы қазір төбеге көтеріліп, семішкі шаға олай. Төбедегі жазуды көрсем бас. Мінекей біз келдік. Бұл жерден, яғни таксимен автобуспен келсеңіз, осы жерден тоқтауға болады. Және де бұл жерде отыратын жері. Мінекей екі бөлікте, біреуі жоғарғы жағында, екіншісі төменгі бөлігінде. Жоғарғы жағына келетін болсақ, мына жерде не бар? Қазір мына жерде міне дүрбі, қазақша айтайын. Осы жерде бар. Осы арқылы қарауға болады. Бірінші біз қазір осы Аланиядан кейін мына қамалға барамыз. Одан кейін астындағы мұнараға баратын боламыз. Міне. Осыған барамыз. Ал мынау Аланья. Қаланың өзі. Міне, қаланың өзі, мынандай үлкен жағажай. Жағажайдан кейін мына тау бар. Ыңғайсыз отыр. Мына тау. Одан кейін мына жақ Клеопатра дейтін жағажай мына жағында. Астыңғы бөлігінде міне. Осы жалпы. Шыққаннан кейін мына жерде кішігірім тамақ ішетін орын бар. Қазір астыңғы бөлігін көрсем, астыңғы бөлігі өте әдемі негізінде. Бүкіл не бір қол жуатын жер деген сияқты бір нәрсе. Түскеннен кейін міне өзінің арнайы ошақтары бар. Біраз көрсем байна. Осындай қол жуатын жер бар. Мен тәтемдер ажанда тамақ ішіп отыр. Мына жерде көкем ауыз сидит шашлықпен. Қосылып кетті. Бірге қосылып істеп жатыр. Сейчас қанат. Қазір ауыз сиік. Уақыт аз, әйтпесе жетіп кетеді. Міне, үйтіп-үйтіп жақындадым. Әйтпесе қоршалып тұр негізі. Ең жақын жері осы болып тұр, көрінетін. Бұл жерден керемет, керемет, өте керемет. Сонымен бүгінгі видео түсірілім өз мәресіне жетті. Барлықтарыңызға, қарағандарыңызға рахмет.